Banelederi kamp nummer 162, mixed double U17. Nivi Larsen, Tennisklubben, René Lennert, Per Lysgaard, Jennifer Abelsen, Amma Victor Christensen, NGK. Dommeriusoq Inga Hein, bane 4. Bane 3, kamp nummer 163, mixed double U17. Arnannguaq Christiansen aamma Anton Clausen, JVF, Inatsisartut, Ina Hoffmeier aamma Adam Christensen, B-67, Sakka Storch, Aalborg, bane 3. Nagdlunguup U15-imi unamminertaqanngitsumeersuupput aamma Natasha Reimer aamma Poul Reimer J. Bane 2-mi, nummer 187. Olsen, Peter Olsen, ABK, unammissaa Andrea Berg Lange aamma Mia Rasmussen attualik. Dommeriussaq Jakob Ludvigsen, Daniel Unammisua Anne-Lene Abelsen, Anna Josefsen, Tennis. Dommeriussaq Siverth Frederiksen. Bane 4B, kamp nummer 168, Janne Thomsen senior, Nukanguaq Rafaelsen, ABK, aamma Sandra Bro, JBF, unammisaqattaaq Alexander Jakobsen, aamma Tina Mads Rafaelsen, GKN. Bane 4, Christian Egede, Kasanik, KSO. Bane 6. Kamp nummer 171. Herre U15. Victor Pedersen, aamma Inutsak Sørensen, JBF, unammissaaq Sebastian Lund Luna, B-67, aamma Bruno K. Hansen, Tennisklub. Dommererujussuaq Rune Jakobsen, Hansen. Bane 2B, kamp nummer 169, dameholdene senior, Anna Arle, Marianne Andreasen, B-67, Sermersuap Skole Andreasen Abrahamsen, APK, Ava Cecilia Josefsen Jusenius, Tennisklub, Nuka Madsen, nummer 1, bane 2. Bane 5B, kamp nummer 170, herredouble U15. Angutimmarik Reimer, aamma Minu Amatanga, JVF. Unammissuaq Anton Hauge, aamma Uxoriaq Nana Rex, B-67. Bane 5B, dommeriussaaq Uterpaq Andersen. Bane 3B, kamp nummer 172, herredubbel U17. Adam Christensen, Amager Rimmer Madsen, B-67, unammissaat Birgit Jørgen Thorsteinsen, aamma Emanuel Thomsen, MBK. Dommeriussaaq Inga Degn, bane 3. Bane 1-imi kamp nummer 173, herredubbel U19. Riku Dahl Nielsen aamma Carl Peter Mikkelsen, Tennisklubben, unammissaat William Schmidt aamma Kevin Iversen, Latualik. Dommeriussaaq Jakob Ludvigsen, bane 1. Qaangiuppiarami. Nummer 184, stjernesingle U17. Arnannguaq Christiansen, AGF. Unammissuaq Maria Frederiksen, AKB. Dommeriussaaq Anne-Lena Fusen Rosbach, bane 4. Bane 6-imi, kamp nummer 175, damesingle U17. Ilona Abelsen, NBK, unammissuaq Lina Hoffmeier, B-67. Dommeriussaaq Anne Brandt Christensen, bane 6. Thank you. Baanifemmimi kamp nummer 176, damesingle U17, Elias Sørensen, B-67, Nissua Elias Tennisklubben, Søren Brynlund, nummer 1. Bane 3, kamp nummer 177, damesingle U17. Kaja Falk, B-67, Nissua Kinnannaq Løber, JBF. Ole Jakobsen, dommeriussaaq, bane 3. Bjergsingel Senior, Nikolaj Berthelsen, B-67, unammissuaq 2021, DKM. Dommeriussaaq Simon Frederiksen, bane 1. Bane 4-mi, kamp nummer 179, herre single senior, Daniel Boersen, B-67, unammissaaq Peter Nielsen, Asanni. Dommeriussaaq Utakko Madsen, bane 4. Bane 2B, kamp nummer 180, herre single senior. Jan Enoksen, NGK, unammissaaq Malinnguaq Egede, B-67. Dommeriussaaq Inger Lein, bane 2. Parret tredje, draft nummer 182, herresingle senior, Sakak Storch, B-67, unammissuaq Christian Reimer Bentzen, DKM. Dommeriussaaq Jakob Ludvigsen, bane 3. Bane 5, dracht nummer 183, herre single senior. Milo Egede, B-67. Napisumik Malik T. Petersen, B-67. Bane 5. Anne Lene Kruse Rosbach, Kompressor. Thank you. Bane 2B. Kamp nummer 184, herresingle senior. Thomas Petersen, B-67, Unapissuaq, Karl Jakob Thomassen, JBF. Nuka Madsen, Qernertorsuaq, bane 2. Bane 3B, kamp nummer 181, herresingle senior, Aqqaluaq Møller, JBF, Unapissuaq Peter Andreasen, B-67, Ole Jacobsen, Qernertorsuaq, bane 3.